Университетсемпе институтсенче кӑҫал миҫе бюджетлӑ вырӑн хатӗрленӗ тата мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ вӗренме кӗрекенсене? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ виҫӗ аслӑ шкулта пулса курчӗ, кӑҫалхи йышӑну кампанийӗн уйрӑмлӑхӗсемпе паллашрӗ. Вуннӑмӗш класра вӗренекен Кирилл Николаев ҫитес икӗ ҫула йӑлтах планласа хунӑ. Унта уроксем, факультативсем тата репетиторсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн пушӑ вӑхӑтне пӗтӗмпех кӗнекесемпе ирттерме хатӗр. Унӑн пӗр тӗллев – пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсене аван тытса аслӑ шкула вӗренме кӗресси. Арҫын ача шкул пӗтерсен Чӑваш Енрех юласшӑн. Халӗ унӑн пулас профессине тата вӗренӳ заведенине суйламалла. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, программист тата ветеринар специальноҫӗсем абитуриентсен чи юратнисенчен пӗрисем. Ҫавӑнпа йышӑну комиссине ҫын йышлӑ килессе курсах тӑраҫҫӗ. Ку аслӑ шкулта кӑҫал 576 бюджетлӑ вырӑн. Ветеринари медицинисӗр пуҫне ҫамрӑксене инженери тата экономика факультечӗсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетне кӑҫал федераци бюджетӗнчен квота уйӑрман, апла пулин те 120 абитуриент тӳлевсӗр вӗренме пултараҫҫӗ. Университет ректорӗ Андрей Александров ку вӑл вӑхӑтлӑх йывӑрлӑхсем тет. 2018 ҫул валли бюджетлӑ вырӑнсене ытларах уйӑрса панӑ, 1567. Ректор пӗлтернӗ тӑрӑх, чи анлӑ сарӑлнӑ специальноҫсен йышӗнче юриспруденципе экономика. Ҫав вӑхӑтрах тухтӑр, фармацевт, психолог тата строитель профессине суйласа илекен те йышланнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче те бюджетлӑ вырӑнӗсем упранса юлнӑ. Кӑҫалхи ҫултан пуҫласа уйрӑм факультет, чӑвашпа вырӑс филологи факультечӗ каялла таврӑнни, ку пире шантарса парать чӑваш шкулӗсене, ача сачӗсене специалистсемпе, вӗрентекенсемпе, воспитательсемпе тивӗҫтерме май килессе, тӳлевсӗр вӗренесси ҫак бюджетпе ҫыхӑннӑ вырӑнсемпе ҫыхӑннӑ тесе эп каласа хӑварасшӑн. Бюджет вырӑнӗсем педагогика университетӗнче сахалланман, пӗчӗкленмен. Уйрӑмах педагогикӑпа ҫыхӑннӑ специальноҫсем бюджет вырӑнӗсем сыхланса юлнӑ. Педагогика университетӗнче тата тепӗр факультет уҫӑлӗ – истори, управлени тата право. Унта шкулсемпе ача сачӗсен ертӳҫисене хатӗрлеме пуҫлӗҫ. Ҫамрӑк специалистсен районсенче ӗҫлеме кӑмӑл пултӑр тесе вӗренӳ заведенийӗсем студентсемпе килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Шкул вӗсене хушма стипенди тӳлесе тӑрать. Вӗсем вара диплом илсен виҫӗ ҫул ҫав пӗлӳ ҫурчӗсенче ӗҫлеме тивӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Мария Никифорова, Михаил Солин, Александр Яковлев.